Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i lunio tangiad i ffwythiant, a mi wnawn ni hefyd ystyried pa ddefnydd sydd i hyn. Nawr, o gael ffwythiant aflinol, sydd yn ffwythiant nad yw'n llinach sydd, mae tangiad i bwynt penodol ar y ffwythiant yn llinach sydd sydd yn cyfarfod y pwynt fel bod graddiant y tangiad yn hafel i raddiant y ffwythiant ar y pwynt hwnnw. Nawr i ddangos hyn, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma. Mae tanc wedi cael ei lenwi â dŵr. Mae'r graff isod yn dangos cyfaint y dŵr yn y tanc dros gyfnod amser o 8 munud. Felly, dyn ni'n gweld o'r graff fan hyn fod y tanc yn wag ar y cychwyn, ac ar ôl 8 munud, mae'r tanc wedi llenwi fyny i gael 35 litr o ddŵr ynddo fo ar ddiwedd yr amser. Mae'r rhan a'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni gyfrifo graddiant y graff a'r amser t yn hafel i 3. Mae'r amser t yn hafel i 3 munud yn fan hyn, ac felly dyn ni eisiau ystyried y pwynt yma ar y gromlin. Nawr i gyfrifo y graddiant fan hyn, dyn ni angen llunio tangiad i'r pwynt yma ar y gromlin. Felly mae angen estyn premeser allan, ac ystyried gorfedrwn ni efo'n llygad beth yw y graddiant y gromlin ar y pwynt yma. Nawr, byddai llinell o'r math yma yn amlwg yn llawer rhy serth ar y pwynt yma, a byddai llinell fel yma yn dim digon serth. Felly, dyn ni eisiau trio, edrych efo'r lygad a trio barnu beth fyddai'r llinell oraf ar gyfer y graddiant y pwynt penodol yma. A dwi am lunio llinell sydd hefo'n premesur o'r math yma nawr. Mae hwnna'n adlewyrchu chi'n eitha da, dwi'n meddwl, graddiant y gromlin ar yr amser 3 munud. Nawr i gyfrifo graddiant y llinell sydd yma, fel dyn ni'n gwneud efo unrhyw linell sydd, dyn ni'n mynd i gwblhau triongl sgwâr, fel ni'n gallu mesur y newid mewn pellter vertigol a'r newid mewn pellter llorweddol. Hyn ydy, y newid mewn pellter vertigol ydy'r pellter yma fan hyn, wel, dyn ni'n gallu darllen i ffwrdd oddi wrth y graff bod yr cyfaint fan hyn yn 25 litr, a bod y cyfaint yn y gwylod fan hyn yn 7 litr. Y gwahaniaeth rhwng 25 a 7 ydy 18 litr. Y newid yn y pellter llorweddol ydy'r pellter yma, wel, mae hwnna'n dod yn 8 munud ar draws. Ac felly, i gyfrifo graddiant y graff, dyn ni am ddefnyddio graddiant y tangiad. Mae'n mynd i fod yn newid yn y pellter vertigol, sydd yn mewn cyd-destun, yn newid mewn cyfaint. Rhannu hefo'r newid yn y pellter llorweddol, sydd yn hyn yn newid mewn amser. Felly, mae angen iddyn ni wneud yr 18 litr yn newid vertigol, rhannu hefo'r 8 munud yn newid llorweddol. 18 rhannu 8, wel, haneri eto. Haneri 18, 9. Haneri 9, 4 4.5. Haneri 4 os hynna'n 2.25, neu 2.25. Nawr, beth yw uned y graddiant yma? Wel, i gael uned unrhyw dangiad, neu unrhyw graddiant fel hyn, dyn ni'n mynd i rannu yr uned vertigol hefo uned yr echelin lorweddol. Felly fan hyn, mae'n dod yn litr rhannu hefo amser mewn munudau, felly 2.25 litr y munud yw'r uned addas ar gyfer y cwestiwn yma. Mae'r rhan B y cwestiwn wedyn yn gofyn iddyn ni egluro beth mae graddiant y graff yn ei fesur. Nawr, yn gyffredinol, mae graddiant tangiad yn rhoi y gyfradd newid ar gyfer y pwynt o dan sylw. Hynny yw, mae o'n cynrychioli faint mae'r newidyn ar y echelin vertigol yn newid mewn perthynas ag un uned o'r newidyn ar y echelin lorweddol. Nawr, yn yr enghraifft o dan sylw, yr echelin vertigol ydy'r cyfaint. Yr echelin lorweddol ydy'r amser. Ac felly mae'r graddiant yn yr achos yma yn cynrychioli cyfradd newid yr echelin vertigol, felly y cyfaint, mewn perthynas â, ac un uned o'r echelin lorweddol,
sef amser yn yr achos yma. Felly mae'r 2.25 litr y funud yn golygu am bob munud amser mae'r cyfaint yn cynyddu 2.25 litr. Nawr un lle arall lle mae tangiad i ffwythiant yn gallu bod yn ddefnyddiol ydy hefo graffiau teithio. Nawr os oes gennym ni graff pellter amser, neu graff ddadleol i'r amser, yna byddai graddiant y tangiad yn rhoi y cyflymder iddyn ni. Ond, ar y llaw arall, os oes gennym ni graff bianedd amser, neu graff cyflymder amser, mae graddiant y tangiad yn rhoi y cyflymiad iddyn ni. Nawr, gadewch i ni ystyried enghraifft lle dyn ni'n defnyddio'r wybodaeth yma. Mae'r graff isod yn dangos bianedd beiciwr rhwng dwy set o oleadau traffig. Felly, dyn ni'n gweld y beiciwr yn cychwyn y llonydd fan hyn, bod y bianedd yn cynyddu i fod yn 16 metr eiliad ar y fwyaf, dyn ni'n arafu lawr wedyn ac ar stop ar ôl 20 eiliad. Mae'r cwestiwn yn gofyn iddyn ni gyfrifo cyflymiad y beiciwr ar amser 7.5 eiliad. Rhowch unedau i'ch atab. Nawr y syniad i fan hyn ydy, gan fod hwn yn graff bianedd amser, mi wedyn ni ffeindio'r cyflymiad drwy weithio allan graddiant y tangiad ar amser 7.5 eiliad. Ble mae 7.5 eiliad? Wel, hanner ffordd rhwng 5 a 10 eiliad yn fan hyn felly, a dyma fo'r pwynt ar y gromlin ar gyfer amser 7.5 eiliad. I gyfrifo'r cyflymiad felly, dwi angen gweithio allan graddiant y tangiad ar y pwynt yma. Felly, llunio'r tangiad yn gyntaf, wel, pa mor serth dwi angen bod. Defnyddio'r bremesur, dwi'n meddwl mae hwnna reit agos ati hi. Felly, llunio llunar syth, sydd yn cyffwrdd neu'n cyfarfod y pwynt yna. A wedyn, mi eisiau llunio triongl ongl sgwar. Dyna i lawr yn vertical yn sydd o'r pwynt yna. Ac yna ar draws yn fan hyn. Ac yna i gyfrifo graddiant y tangiad, dyn ni angen gweithio allan y gwahaniaeth yn y pellter vertical, neu'r cynnydd yn y pellter vertical yn fan hyn. Wel, darllen i ffwrdd o'r graff, mae hwnna'n 20 metr eiliad yn fan hyn. Graddfa graff ar ei fyny, wel mae un sgwar mawr yn 5 metr eiliad, felly un sgwar bach yn hanner, 1.5 metr eiliad. Felly os yw hwn yn 10 metr eiliad, rhaid i hwn fod yn 11. Y gwahaniaeth rhwng 20 ac 11 ydy 9 metr eiliad. A wedyn dwi'n gallu gweld yn fan hyn fod gen i fi amser o 15 eiliad ar draws. Felly, i gyfrifo y cyflymiad yw, fel nathon ni weld gynt, newid yn y pellter vertical, newid fan hyn mewn bianedd, rhannu hefo'r newid yn y pellter llorweddol, sydd fan hyn yn newid mewn amser. Y newid mewn bianedd ydy 9, y newid mewn amser ydy 15. Mae hwn yn ffracsiwn, fe dau symleiddio, dwi'n meddwl. Mae'r ddau rif yma yn lluosrif a 3. 3 dros 5, fasa yr ateb yn fan hyn ar ôl symleiddio. Os dwi eisiau fel degolyn, mae 3 pumed rhif fath a 10.6. A wedyn, beth yw'r uned y fan hyn? Wel, yr uned ydy, fel gynt, yr uned echelin vertical, sydd yn metr yr eiliad, rhannu hefo'r uned lorweddol sydd yn eiliadau. Felly metr yr eiliad rhannu fo eiliad, felly sy'n ni'n gallu sgwennu fo fel metr yr eiliad, neu os hoffwn ni metr yr eiliad sgwar, neu ddefnyddio'r second Saesneg fan hyn ar gyfer hyn, meters per second squared yn Saesneg, uned safonol. Dwi'n ddeud o'n Gymraeg fel metr yr eiliad sgwar, neu metr yr eiliad. Cyfle nawr idych chi darganfod graddiant y cromlin penodol. Mae y gromlin ar y sgrin yn awr wedi ymddangos. Ceisiwch am gymgyfrif raddiant y gromlin yn y pwynt ble mae x yn hafal i 2. Unwaith ydych chi rhoi cynnig ar hyn, yna cymharwch eich ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg.
Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch chi'n cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch chi'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.